en serio. No sé. Ah, ¿verdad? ¿No? No, nunca cambian, pues. Son bien burros. Ahora, más bien dicho, si te corre bien en la lata de tu tío... Ay, no sé, lo que sé, güey. ¿Qué especie de sobremesa? Especie de sobremesa. Ya, a ver, si tiene gráfica dedicada, yo creo que sí le corre algo. Si es gráfica integrada también, pues, pero tiene que ver, pues. Ahora, si no tiene ninguna de las dos, no esperes milagros. Ahí está.